Halika na, lakad na. Mamasyal muna mga bata. Playground. Playground. Oo nga, nakalabas eh. Mamasyal muna sila. Yeah, punta kami playground. Sa playground, papaarawan ko. Sa playground. Wala lang. Papaarawan natin mga bata. Walking trip muna kami hanggang sa playground. Nauuna ka! Araw oh. Yan. Ayun na playground. Dito na kami sa playground. Yan, para maarawan naman yung mga bata. Ganda ng view dito. Let's slide, bebe! Ay, no there, no there. Kana. Yan, nag-i-slide ang mga bebe. Ngayon lang ako ginanahang ilabas sila. Dapat pala matagal ko na itong ginagawa araw-araw sana. May sipon, may sipon. May sipon ng bebe, may sipon. Pasingahin mo. Yung wipes sana. Kaya mo yan, ganun ka lang oh. Yan, oh ganyan, sige, ganyan. Oh ganyan, tapos ganun. Ganun. Ganyan. Balik-balik ka lang. Yan, pagpabalik, pag ganon. Pag ganon ka, gaganon ka. Pag ganon. Tapos pagpabalik, gaganon ka. Oh, sige, dali. Oh, baliktad. Baliktad, pag ganon. Pag ganon ka, ganyan. Tapos balik, ganon. Oh, ganon. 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 Balik. Ayan. Oh, binabaliktad mo eh. Binabaliktad. Ay, okay. Slide na, slide. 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 Slide, slide. Slide. Hailey, dito, Hailey. Hailey, dito. Sabay kayo ni Ate Hardin. Wait lang. Pipicture ko lang. Picture. Dito, Hailey. Harap. Hailey, picture. Slide, bebe. Yeah, okay na, bebe. Okay, slide. Slide, Hailey. Game. Yan. Uwi na daw kami.
Uwi na daw kami. Punta naman kami sa ibang lugar. Ikot naman kami, ikot. Dito pa kami, Harlin. Hawakan mo. Ay, yung isa. I-video mo, i-video mo. Nasira ang tsinelas. Yung isa sira na talaga. Pasok natin pa din. Suglo. Babay na. Okay. Doon na, doon na. Harlin, huwag magkatapakan din. Punta naman kami sa bridge. Punta na naman daw kami sa may tulay saka sa kubo. Oh. Ay, ito na pala. Ginagawa na yung ano dito. Ginagawa na yung covered court. Yan. Magre-reprap muna ata sila. Pang-reprap yan, oh. Dito siguro sa ilog. Magre-reprap muna sa ilog. Yan. Punta na kami sa may bridge. Dali. Mami. Bilis lakad. Let's go. Let's go daw. Tumatak yung bebe. Let's go daw. Let's go. Let's go daw eh. Ayun ang tulay, ayun ang kubo. Doon sila natambay sa may kubo. Hawakan nyo. Hawakan nyo. Si Haile. Hawakan nyo, hawakan nyo. Ay, si Pag si Hailey. Ay, sipon. Halika, halika. Hana. Panyo. Mahuhulog yan. Isa ata na walang pake. Hawakan mo, hawakan mo. Wait lang. Singa, singa. Singa. Hailey. Ay, max weight limit over. Halika na. 5. Hawakan mo, hawakan mo. 5 na ano lang yun. Halika na. Bilis! Hawak ka ni Papa, hawak. Wala pa yun. Laki siya. Dito, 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 dito. Let's go daw eh. Tapang eh. Let's go. Doon kami galing kanina. You're so funny. Diyan kayo, pipicturean kayo dyan. Uwi na kami. Tapos na silang mag-ikot. Uwian na, uwian na. Baka may sasakyan ha. Uwian na. Si Haile, si Haile.